Yabu machoge bora wimeye kaunti ya Kisii nigo besokire na kuigerera obokoreri waye umuchumbe obo Obadia Barongo aseba terubna nigagendrete kubaikiraniria amagendro neye magega yechinguma abuna Obadia tarakora magendro ase chinsemechio askire baterubno bereka okora magendro gatiabo obwaga chwechpara aseba muganire abega kogendra gwikirania magendra ndebuna sensemo yokubabekera estima Morikeito Julikerbo nekirana senseme yo nagutwarganira roboti rwase Yobekirano. Abamenyi bechuodi chabo chiborabu bomba baborabu bokimonge na boigo amagenche nigo besokire na gotugutera amangana soka botebekana buna umubunge bwensemeyo tarakora magendra andonsi ase bunge yo yabo machoge borabu bono nigo besokire na kwene kyabuna ase umwaka ya moetire umuske Obadia Barongo niga arosire chipara a Naboigo niga abamenyabu bamusabire anyale kubabekera emerero. David Motari inje no mukachi bwagaiga emesa magena. Ipare ya kururi tembu kwerekea ekona yangare yatokonyire sana mwezi migwa okwanya rosi nonye mburere nyinge tinye sareti esa uri kwatanganete konya rosi ukanya rosi asenjerengiya. Igotoko pongesa okende gotorosa lichipara echicha yite ko irubuya na chipigipigi chigwete senjerengiya ntobu atiba kongwa ya gucha litembu na guchiga ryongete moino toro chembuya njaro siwe kabengi yaro twakurira gumbu yo mwezi mwe twakira ko rupongesi yane ocha sore se pare yare miruko litembu wakanya misochoro goro ekona yangali igo twakire mbia mono mwezi nenjera chinjera na kinamba moja asa magenderero eliya kabere esitima ebasa abantu banyore umuriro kinka elinde eliya gatatu abana bagende kisukuru ekiagera amagenderera abono nigo tukanenti abana basome ntobu atime gondo tugocha kuba ekero banyorire buna bono kibesa kiri gikuruwa kya CDF elinda abaya asobuya abana bagenderera esukuru okuna ukoro okuganio konene tokugania elinde na yande ekera nainda kuganiri gunere ochasa abantu umanya ngaki ngikero kuganiri kwaiga unabono magenje ebinyore byonsi buna biraige ebinyoro byonsi abwate umachoge yabura bugere ngari oikande oigwa abantu bamotebi ngikere okuganiri gu nigo bamwakire ngambu ya mono asa magendro onsi naboigo kumuboria na kumusegeta gendere bokora ayatarakora Naboigo gotugutera engana egokwane kabuna tarakora magendera. Nainda mente mono inkeria nga ayemente umuchanga epare ye konge kiara yarenga se para yesike era se birubo elinde konge egere erete ogokonya kasa abantu bali bakona kurigeria elinde banyore bese. Temira sana pongeso mwero koboko asega asia kolide. Anda gendera gotokonya igo abantu basemeri mwisimu bona soete otokonya abancha ogetararo burawo chagusiya ito elinde tokonye kase ngencho mwesimi wokorireki otarentera ira magendero gusiya ito nae bakonya gopure munga chipara tararos mbona soete ngochirosi ari na kende gionsi kerikeiranete maega narabwatiria anyoro rosirie ende barongero rosirie pare yebuchiana guchimoino lakini gochise testo goetera igere mbe mono ntonya terarosi guchinya bongo iguru ande nturabekera umuriro nyabongo se ito umuriro etore mamiamia atubekere bano no umuriro egere tobe burunge tobe muna abantu baraburonge barogenda ururonge abana bakare bakugenda nyabongo bagenda ensere etario sana erarabu eroreka no muchiyo inga no muyo nyabongo igo abana basana kurwa burunge Poteria getaseni Candizi TV korbo machoge borabu ninche Julie Kerubo